Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм, сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Хыпар издательство ҫурчӗн ертӳҫи Татьяна Геннадьевна Вашуркина. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр, Мальвина. Татьяна Геннадьевна, кӗҫ-вӗҫ ҫак канмалли кунсенче эсир йӗркелекен питӗ пысӑк Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту пулмалла кире пуканне йӑтассипе. Камсене кӗтетӗр, ӑҫтан кӗтетӗр, ҫакӑн пирки каласа пама ыйтатпӑр эпир паян сире. Чӑннипех те, Мальвина, чи пысӑк мероприяти иртет. Чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа тӑваттӑмӗшӗччен хальлӗхе палӑртнӑ 12 регионтан спортсменсем килессе кире пуканӗ йӑтассипе. Ку пирӗн турнир ӗнтӗ, вӑл кашни ҫулах эпир ӑна йӗркелетпӗр. Унӑн шайӗ питӗ пысӑк. Юнашар регионсенчен вӑл кунта хамӑр юнашар Тутарстан, Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Саратов хулинчен те пӗр тата ыттисенчен питӗ нумай регион тӗрӗссипе каласан. Мӗншӗн килеҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр эпир хамӑр шутпа ӗнтӗ. Пӗлтӗр эпир 2017 ҫултан 1995 ҫултанпа пӑрахӑҫланӑ йӑлана ҫӗнӗрен чӗртрӗмӗр. Эпир Раҫҫей спорт мастерӗн ятне ҫак турнирта палӑртаҫҫӗ, пирӗн турнирта палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тата та ытларах спортсменсем хутшӑнма хутшӑнасшӑн ҫакӑ пӗр тӑва. Раҫҫей спорт ӑстин ятне тивӗҫме питӗ пысӑк ӑмӑртура хутшӑнмалла спортсменӑн. Нивушлӗ ҫав тери пысӑк ӑмӑрту йӗркелеме пултаратпӑр эпир? Пултаратпӑр, Мальвина. Мӗншӗн тесен ку турнир пирӗн 35-мӗш хут иртет. Ӑна пуҫарсан 1984 ҫултан 84-мӗш ҫулта ҫакӑн пек пысӑк шайра иртекен турнирсем вӗсем Раҫҫейпе те пурӗ виҫҫӗ кӑна. Пӗри вӑл Калуга облаҫӗнче, унта кӗпернатор ячӗпе иртет вӑл ҫак ӑмӑрту. Тепри Улан-Удэре. Виҫҫӗмӗшӗ пирӗн Чӑваш Республикинче Хыпар хаҫат, Хыпар чӑваш халӑх хаҫачӗн ячӗпе иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑрту кире пуканӗ йӑтассипе. Ҫавӑнпа та унӑн шайӗ питӗ пысӑк. Кунта питӗ нумай спортсмен хутшӑнать. Эсир асӑннӑ хуласенче кӗпӗрнаттӑр парнисене выляса илеҫҫӗ. Кунта вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсен парнине, тӗрӗсрех тӗплӗнрех калас пулсассӑн, Хыпар хаҫатӑн парнисене тивӗҫессишӗн ӑмӑртмалла. Хыпар издательство ҫурчӗ питӗ сулмаклӑн утать апла пулсассӑн хӑй ҫулӗпе. Тӗрӗсех пуль тесе калатӑп, мӗншӗн тесен тӗрлӗ регионтан килеҫҫӗ. Ҫав хушӑрах спортсменсемпе калаҫатӑн та пурте хыпар, хыпар тени вот чӑваш чӗлхине, Чӑваш Республикине килме тӑрӑшаҫҫӗ спортсменсем. Мӗншӗн тесен унӑн кӑҫал кӑна мар нумай ҫул ҫак йӗркеленсе пынӑ йӑла-йӗрке хыпарӑн сумӗ, ҫак ӑмӑртусен сумӗ питӗ пысӑк шайра. Ҫавӑнпа та килме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Тата интереслӗ самант ҫакӑнта мӗнсем иртеҫҫӗ пирӗн ӑмӑртусем. Ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ те ҫав вӑхӑтрах ҫемьесем те йӗркеленеҫҫӗ, чӑмӑртанаҫҫӗ тӗрӗсех. Вӗсем пирки хыпарлатӑр-и, пӳлсех ыйтам-ха? Паллах, паллах хыпарлатпӑр. Йӗпреҫ районӗнче Джанита Щербина хӑйӗн пулас упӑшкипе шӑпа Хыпар турнирӗнче тӗл пулнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Халь вӗсен ачи те пӗрле ҫавӑн пек Володя кире пуканӗ йӑтма тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне тата ҫемьесем пур, вӗсем пӗрле килеҫҫӗ ҫак ӑмӑртусене. Кӑҫалхи ӑмӑрту ытти ҫулсемпе танлаштарас пулсассӑн мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ? Парнесен хакӗ, хутшӑнакансен йышӗ урӑхла пулать-и? Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл юбилейлӑ турнир, 35-мӗш хут иртет. Иккӗмӗшӗ мӗнле ҫӗнӗлӗх вӑл? Пӗлтӗр эпир ҫак ҫӗнӗ йӑлана чӗртрӗмӗр терӗмӗр, вот Раҫҫей спорт мастерӗн ятне вара патӑмӑр терӗмӗр. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл кӑҫалтан эпир малтанласа эпир 18 ҫултан аслӑраххисем хутшӑнма пултарнӑ пулсан пирӗн ӑмӑртура, кӑҫалтан вара 14 ҫултан хутшӑнма пултараҫҫӗ спортсменсем. Ку ҫӗнӗлӗх. Чӑннипех те ҫӗнӗлӗх. Кунта ман асӑнса хӑварас килет ырӑ сӑмахсемпе. Малта эсир пӗлетӗр ӗнтӗ Сергей Сильвестрович Шелтуков. Ку унӑн пуҫарӑвӗ пулчӗ. Вӑл эпир унпа кӗҫӗнреххисене хутшӑнтарас хутшӑнтарас тесе вӑл ҫак вӑл сӗнчӗ ҫак ҫӗнӗлӗхе пире. Ҫавӑнпа та эпир ҫакна пурнӑҫлас тесе терӗмӗр. Ӑна асӑнса та теме пулать. Питӗ лайӑх пуҫару, мӗншӗн тесессӗн ку хутшӑнакансен йышне пӗрре ӳстерет. Унсӑр пуҫне хаҫат сумне хӑпартать. Унсӑр пуҫне тата каламалла ӗнтӗ, чӑнах та сумӗ пысӑк пулнине ҫирӗплетет пуль ку вӑл. Пысӑк пуль тесе шутлатӑп. Миҫе хаҫат тытса тӑрать хальлӗхе Хыпар издательство ҫурчӗ пӗлес килет? Паянхи куна Хыпар издательство ҫуртне 10 хаҫат-журнал кӗрет. Вӑл унта чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӳсӗмрисем таранах. Тетте, Тантӑш, Самант, общество политика хаҫачӗсем, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Хресчен сасси, литературӑпа культура журналӗ Тӑван Атӑл. Пирӗн эсир тен хыпар илтнӗ те пуль. Нумай пулмасть Сочире, Сочирен, Сочи хулинчен таврӑнтӑм. Медиафорум иртрӗ унта. Унта пирӗн Тӑван Атӑл журнала Раҫҫейри чи лайӑх 5 наци кӑларӑмӗсенчен пӗри тесе палӑртрӗҫ. Питӗ сумлӑ парне тесе шутлатӑп, ят, тивӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта чӑваш журналӗ, чӑваш литературӑпа культура журналӗ чӑннипех те паха тата пысӑк шайра тухса тӑрать тесе калама пулать. Ӑна пысӑк экспертсем те, Раҫҫей шайӗнчи экспертсем ҫакна палӑртма пултарчӗҫ. Хамӑр калаҫу патне таврӑнса ыйтас килет. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене мӗнпе илӗртетӗр? Вӑрттӑнлӑх уҫма юрать-и? Уҫасах килмест ҫав Мальвина, ҫавӑнпа та вырӑна килсе курсан питӗ лайӑх пулӗччӗ. Ытларах куракансене йыхравлас килет пирӗн ӑмӑртӑва килсе курмашкӑн. Тепӗр хут аса илтерсе хӑвара апла пулсассӑн пирӗн куракансене хӑҫан тӗл пулмаллине? Чӳк уйӑхӗн хисеплӗ куракансем, чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗ-4-мӗшӗсенче маунтинбайк центрне килсе курма сире йыхравлатпӑр. Унта пысӑк мероприяти кире пуканӗ йӑтассипе Хыпар хаҫатӑн парнисене ҫӗнсе илмешкӗн пысӑк ӑмӑрту иртет. Ҫавӑнпа та пурне те йыхравлатпӑр. Курма та, хутшӑнма та. Хутшӑнма та кӑмӑл пулсан, паллах. Тесе калатпӑр та, ҫакӑнпа ҫырлахатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретӗп, эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм пулчӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна вара Татьяна Геннадьевна Вашуркина, Хыпар издательство ҫурчӗн ертӳҫи. Паян эпир Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркелекен ӑмӑрту пирки калаҫрӑмӑр. Вӑл ҫак канмалли кунсенче 3-мӗшпе 4-мӗшсенче иртӗ. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.